Croeso. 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 Croeso i Brifysgol De Cymru. Dwi'n dod o Lanwrda. Dwi'n dod o bentre bychan o'r enw Llanafechan. Dwi'n dod o Aberystwyth. I o Llanelli. Rydama. Abdar. Caerfrawr. Y Caerdydd yn rhywbeth. Ish Llanrwst. Aberteifi. Abertawe. Yr offer, y bwrlwm, y brifddinas a'r bobl. Mae'r darlithwyr yn Brifysgol De Cymru yn hollol ffrindiau, bod rili relaxed, ond hefyd yn professional hefyd, mae'n unigryw iawn. Brifysgol De Cymru mewn un gair, amrywiaeth. Mae Prifysgol De Cymru yn gret achos mae 'da fe campuses o gwmpas De Cymru. Wel, fi'n gweithio fan hyn yn yr atrium, ac ysgrifennu unigryw fan hyn. Mae popeth, mae'r diwydiannau creadigol i gyd yma, felly mae animeiddium, mae ffilm yma, cerddoriaeth, drama. So mae fe'n adeilad creadigol dros ben. Mae'n mor fawr a mae'n cymaint o bobl i cwrdd. Mae'r siawns i ni astudio drwy'r Gymraeg a creu ffrindiau newydd trwy astudio y Gymraeg. Mae dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg yn reddfol, yn naturiol ac yn rhan anatod o fod yn berson sydd yn byw yng Nghymru. Wel, Cymraeg beth gyntaf fi ag cymryd pethau mewn lot gwell. Dwi'n astudio yn y Gymraeg achos dwi'n cael lot o cyfleoedd roedd yn cael ysgrifennu yn y Saesneg. Yn rhoi fi mwy o gyfleon yn y byd gwaith ac yn Prifysgol. Des i Brifysgol De Cymru er mwyn gallu astudio drama drwy gyfrwng y Gymraeg. Hefyd nes i ennill llawer o ysgol o reithiau drwy'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ar gyda'r atrium hefyd. Wel, mae 'da fi drwy law, 2 goes, drwy droed, 2 lygad, 2 glist, a mae 'da fi 2 iaith. So, sut ydych chi'n dwy iaith, Cymraeg a Saesneg.